สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในเกมแวมไพร์หลังจากที่เราเข้ามาในแมนชั่นของดอสันนะครับตอนนี้เราต้องไปถามคนรอบๆนะครับว่าดอสันนั้นเป็นยังไงรู้จักกันบ้างไหมนะฮะอ้าวแม่รู้สึกจะไม่ใช่ด้านนี้นะเราเข้ามาจากด้านไหนอ่ะดักด้านนี้เหรอโอ้โอเคเดี๋ยวเราลองไปถามไปคุยกับคนแถวๆนี้นะฮะเป็นพี่น้องเป็นแฝดกันหรือเปล่าเนี่ยทำอะไรเหมือนกันนะ Good evening, sir. I'm Dr. Reed. Can I be of assistance? Dr. Reed? Dr. Reed? Is there anything wrong? No, it's just your name sounds familiar and your face. Have we met before? I think I would remember. So I suppose the answer is no. That's odd. I'm certain I've already heard of you. My name is Pericles Baker. Does that mean anything to you? I'm afraid not, sir. But it's a pleasure to meet you anyway. The pleasure is mine, I guess. I only wish I could remember when it was that we met. คืออะไรรู้จักเราอ่ะ Tell me about yourself, Mr. Baker. What are you doing out here in the middle of the night? We are waiting for someone. And why are you waiting for this person? Because we need to leave this city as soon as possible. Why do you want to leave the city? I'm not really sure. Can you tell me anything about this district? As you like asking questions so much, would you allow me to ask you one first? Please, be my guest. Do you like this city? I know we are not living in the most peaceful of times, but I have learned to appreciate London's complexity. Yes, me too. This city tests us. It invites us to find ourselves, to discover our true nature scattered throughout its dark streets. But what if we don't like what we find? Do we ever know who we are? I wonder sometimes. Or maybe it is the journey to find out who we are that changes us. จะบอกว่าชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้นะแต่บังเอิญเป็นคนที่เกิดที่เมืองนี้นะครับ And what do you do, sir? For a living, that is. I stopped working when I decided to leave. When I realized what I wanted. Wanted something this city can't provide. ต้องการบางสิ่งบางอย่างที่เมืองนี้ไม่สามารถให้ได้ต้องการอะไร But what were you doing before you took this decision? Does it really matter anymore? Considering the past seems so pointless to me. I have lived in this city all my life. And now I think it's over. ทำไมต้องการออกจากลอนดอน Tell me more about why you want to leave London then. I just don't belong here anymore. I had to convince my brother to leave London because I know we need to find another life out of the city. แค่อยากหาชีวิตใหม่หรือมีอะไรมากกว่านั้น Who are you waiting for? I'm sure he has a name. I really can't answer that question since I don't know that person. And why is that? This person is mostly my brother's acquaintance. I don't even know his real name. Only that this man could help us leave this city once and for all. But why would you need this person's help to leave London anyway? Well, I thought we should have left this cursed place already, but my brother convinced me to stay a while longer, and here we are. รอคนพาหนีแต่ไม่รู้ว่าคนนั้นชื่ออะไร แต่น่าจะเป็นคนรู้จักของพี่ชายเดี๋ยวเราจะลองถามนะครับว่ารู้จักดอสันหรือเปล่านะ What can you tell me about Aloysius Dawson? I've heard this is a man who has searched for his place in the world for a long time. I hope he found it. ค
คงไม่มีอะไรละได้ประมาณนี้ Goodbye, นะ Mr. Baker. ส่วนคนนี้ก็น่าจะเป็นพี่เขานะ Good evening, sir. I am Dr. Jonathan Reed. Do you need my help? Yes, please. Would you be kind enough to tell me what the time is? That's all you need to know. Well, is it not important to know? As important as where you are? Or who you are? I suppose you're right. And who are you then, sir? I am Agamemnon Baker. Like my brother, I think we need to leave this city immediately. And my brother and I rarely agree on anything. อ่ะเป็นพี่น้องกันนะครับ แต่ไม่รู้ใครพี่ใครน้องแหละสักคนหนึ่งนะอ๋อจริงๆก็ลืมดูสุขภาพด้วยนะอ่ะแข็งแรงโอเค May I ask what you're doing outside at this hour of night? I don't know. You should ask my brother instead. It was his idea in the first place. You must have your own ideas. From what I have managed to understand, I guess we're supposed to wait here. Waiting for someone to come. รอใครสักคนมาช่วยพาหนี เดี๋ยวไหนบอกว่ารู้จักไง May I ask why you've not gone already if you're so exasperated by this long wait? I believe fear is holding us back. My brother would have said it's laziness, but it's just because he's prouder than I am. บริเวณใกล้เคียง What can you tell me about this part of town? It's the only place I've considered myself happy. Or at least that's what I believe. Unfortunately, it's time to leave. Why is that? Because I'm not feeling happy here anymore. Are you? I still enjoy living in London, no matter how difficult it can be sometimes. Then I am sincerely happy for you. True happiness in life seems to be the most difficult goal to reach these days. ก็คือจะถามเกี่ยวกับไม่รู้ว่าเป็นพี่ชายหรือน้องชายนะ What can you tell me about your brother? He's older than me, I think. But the important thing is that I really hope I'll die before him. Grief would just kill me, you know? Is that all? Pericles is very attached to this city, and without my insistence, he would never leave this place. We don't often agree on anything, you see? อ่ะสรุปคนเมื่อกี้เป็นพี่นะ คนนี้เป็นน้อง Who are you waiting for exactly? The more I think about it, the more I believe it's not exactly a person we are waiting for. But what else could it be then? I don't know. A feeling? An event? An impulse? How can I tell? Something that would allow us to leave this trap. กับดักอะไร I'm afraid I'm not following you. What kind of trap are you talking about? Have you ever felt like life trapped you in a role that does not fit you? That you are not in your place? That sort of trap. Trap? And you think leaving London will free you? At least it will give us the chance to be free. That's more than our present situation. Hope, Doctor. Hope is what truly drives mankind. สรุปก็เลยไม่รู้ว่าใครอยากออก หรือใครอยากไปกันแน่นะฮะ What can you tell me about Aloysius Dawson? You should ask that question to my brother instead. Personally, I've not seen Aloysius for many years. Goodbye for now, Mr. Baker. ก็สรุปก็คือคนน้องตอนแรกคนพี่บอกว่าคนน้องรู้จักคนที่จะมาพาไปนะพอคุยกับคนน้องบอกไม่รู้ว่ารออะไรรอใครเป็นงง Good evening, Mr. Baker. Why do I always have feelings of deja vu when I talk to you? อ่ะแข็งแรงดี Goodbye, Mr. Baker. ก็เดี๋ยวคงต้องหาคนอื่นๆไปนะเพราะคนน้องบอกว่าไม่เคยเห็นอลอยเซียสดอสันมานานแล้วเนี่ยไม่เคยเจอไม่เคยเห็น
เดี๋ยวคงต้องวนหาดูนะครับคุยกับคนอื่นไปเรื่อยนะครับเผื่อจะเจอคนที่รู้เรื่องเลยได้ข้อมูลอาจจะได้ข้อมูลสำคัญอันนี้คืออะไรใครบางคนทำอะไรหมอดู The Fool and the Empress again. What are the cards trying to tell us? ลองคุยกับเขาหน่อยแล้วกันนะ Jonathan Reed. At last we meet. The cards warned me you would visit tonight. I beg your pardon, sir. Do I know you? Of course you do. Our mutual friend, Dr. Swansea, can't speak highly enough of you. My name is Usher. Usher Talltree. You are the leader of the Brotherhood, are you not? Primate of the Brotherhood of St. Paul's Stole, to be precise. I'm really glad we met tonight. I love it when the cards tell me a truth. The cards told you to expect me. Yes, they tell me everything. They told me that you struggle hard not to take too many lives. แถวชื่ออะไรนะแถวทีรู้ว่าเราจะมาจากการดูไพ่นะคุยกันสักหน่อย Can you read the cards for me? Are you sure you want to know what they will reveal? Yes, I am. It will cost you 150 shillings. เอาสิอยากรู้เหมือนกัน Here is the money. Death. A broken mind trapped in a deceptive body. One who sees her has witnessed the walking dead. Blood. Fear. แค่เนี้ย What can you tell me about the neighborhood? I really don't know. I don't often go outside. And when I do, it's usually to quite distant destinations. So you see nothing in the stars for me? You're a poor fortune teller then. Oh, I can tell you many things, but they will only concern you, not the city. For example, I know that you offered your sister the final rest she asked for. ได้รู้มาจากอย่างอื่นหรือพูดหรือว่าดูไพ่จริงๆมัวเปล่า Do the cards speak of my Mary? No. It's the burning aura of guilt that precedes you everywhere you go. Read my fortune then. You have been chosen, Jonathan. I see on you the mark of a strong being, so powerful it needn't even reveal its strength. ได้รับเลือกจากผู้แข่งแกร่งอะไรเงี้ย Tell me about yourself. What do you do here, besides turning cards in the middle of the night? I'm for most a charlatan. For a few, I'm a vampire. And for you, I'm the primate of St. Paul's Stole. เป็นหลายอย่างจัง Some believe you to be a vampire. Who? The guard of Priwen, who else? For a time, they sent spies to observe my activities, and they even broke into my home to gather proof. Did they steal anything from you? A personal notebook they quickly took to their headquarters. All they had to do is to look at me. I'm aging. What better and definite proof that I'm not an immortal? Do you want your notebook back? If you ever find it, I'd be glad to have it back, of course. I do ask one thing, though. Do not read it, Jonathan. Some secrets are not meant to be revealed, even to immortals. ก็คือสมุดบันทึกถูกพวกพีเวนเอาไปด้วยนะแล้วเขาก็ขอให้เราเอานำกลับมาแล้วก็
ถ้าเป็นไปได้ก็คืออย่าอ่านนะเพราะว่าความลับบางอย่างก็ไม่ควรจะถูกเปิดเผยเขาว่าอย่างนั้นนะ For how long have you been a primate? It was 15 years last year. What do you make of Dr. Swansea? Edgar is a brilliant and dedicated man. A man of his time, sometimes a little muddled, but always looking for new paths and new concepts. รู้สึกเมื่อกี้เสียงกันไปโดยไม่ได้อะไรสักเท่าไหร่ How do you measure the amount of blood on my hands? I told you. The cards always tell the truth. Well, most of the time. Is it possible to tell me my future? A vampire's fate is much more delicate to read, Doctor. But I can try. อ่ะลองมาสิลองพูดมาสิ All right. Let me hear it. The walls of your prison have already been raised, Jonathan. But you will freely accept to be locked inside, full of hope for a better day. ก็พูดอะไรก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ How did you learn about Mary? And spare me the hocus-pocus parlor tricks. The truth, now! Swansea told me. Don't look at me like that. His task is to observe and gather information about vampires. He had to tell me about Mary. ก็ได้รู้มาจากสวรรค์ซีนะคะเรื่องเกี่ยวกับแมรี่ Mary did not deserve her fate. She had already suffered enough during her life. And yet the pain and the suffering went on after her death. Suffering is part of the immortal condition. Some prefer to lose their minds rather than face the simple truth. Pain will never stop. เดี๋ยวนะทำไมนี้มันเหมือนกับว่ายังคุยได้อะ How do you measure the amount of blood on my hands? I told you. The cards always tell the truth. Well, most of the time. Is it possible to tell me my future? A vampire's fate is much more delicate to read, Doctor. But I can try. I would rather not know. เมื่อกี้ถามไปแล้วนะมันจะได้เป็นไอ้นี่ได้จะได้รู้ว่าคุยไปแล้วนะครับ May I ask you about the Brotherhood? Of course. But I must warn you that there are some subjects we consider taboo, in spite of our fondness and acceptance of your kind. แข่งกับพีเวนหรือไม่ I know there is no love lost between the Guard of Priwen and the Brotherhood. What caused this rift? It was 1801. The Brotherhood was stronger then, a strength that made them hungry for ever greater power. An argument divided them, and the wound never healed. What was the nature of the disagreement? The problem was that both sides considered themselves the legitimate heirs of the original Brotherhood. We divide up the books, the relics, not always fairly or with consideration. Who founded the Brotherhood? That's precisely the kind of question I cannot answer. It is delicate and may reveal some of our secret traditions. So you're not just a club of academics and scholars. Once upon a time, very long ago, the Brotherhood did more than simply study the vampires. They took actions to eliminate the more ferocious and corrupted. ตกลงมีหน้าที่อะไรกันแน่นะสมาคมนี้หรืออะไรนะพาราดอนภาพ Is there anything you could tell me about Aloysius Dawson? Aloysius Dawson. Yes, of course. We met on several occasions. With time, he got deeper and deeper into the occult. He's not the only one. It's been quite the fashion for several decades. The Golden Dawn, for instance, is just one example. True. Aloysius was a member of the Golden Dawn until 1900. Then his thirst for dark knowledge grew. I'm talking forbidden texts,
readings which blackened his heart. รู้สึกจะดอสันนี่จะถลำลึกในพวกศาสตร์มืดเม็ดมนอะไรประมาณนี้นะ Until we meet again. I rarely wander, yet it amuses me to converse with your kind. A red river, a song in the dark, the whispers of a sun, so many signs to interpret. เดี๋ยวต้องลองไปดูว่าจะเจออย่างอื่นอีกไหมนะครับถ้ารอบด้านนี้ก็รู้สึกจะไม่ค่อยเจออะไรนะครับตรงนี้ล็อกนะทางด้านนี้จะมีใครรู้จักบ้างไหมตรงนี้มีร้านค้านะครับเราก็มาเปิดเอาของในร้านค้าได้อย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวคุยกับร้านค้านิดนึงนะ Good evening, Miss Price. How are you tonight? Dr. Reed, I didn't know you had returned from the war. I had a new doctor when you left, but he's not as kind as you. Always glad to see a former patient in good condition. It's been a long time. Too long indeed. And as a token of my appreciation, I'll grant you the best price if you fancy buying anything from my humble shop. โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกสุขภาพแข็งแรงดี What can you tell me about yourself, Miss Price? I'm still managing my shop. The only difference is, since the quarantine, we're open at night. You, on the contrary, seem to have changed a lot. คือให้เปิดร้านตอนกลางคืนเหรอ Really? Have I changed that much? It must have been the war and the night shifts since my return. Don't get me wrong, Dr. Reed, you're still handsome. Just maybe a little bit wiser, more serious. It suits you well. จะให้ฉลาดกว่านี้กันนะ Tell me more about yourself. No new fiancé? I remember you were hoping to get remarried. I'm sure you must have a few suitors. Who would marry an old bat like myself with a grown daughter and a little business? As you know, I only fancy handsome men like yourself. ถามเกี่ยวกับบริเวณใกล้เคียงนะ Have you noticed anything in particular in this part of town recently? Other than you coming back to cheer me up? Nothing at all, Dr. Reed. ไม่มีอะไร ได้ออกไปไหนบ้างหรือเปล่าเหรอสุขภาพลูกสาวนะครับ Does your daughter still worry you, Miss Price? I remember you were often concerned about her health when she was younger. Have you not seen Carol since you returned? She's almost a young woman now, but she'll always remain my sweet little baby. So you're less afraid? Some things never change. Carol is still too clumsy for her own good. Sometimes her innocence puts her in real danger. ตกอยู่ในอันตราย Why would her innocence put her in danger? She does not realize how cruel life can be. Maybe I was a bad mother to protect her too much. My poor dear
อ๋อน่าจะคนเป็นแม่นะครับ น่าจะกลัวนู่นกลัวนี่เลยปกป้องจนไม่รู้ว่า อะไรคืออันตรายอะไรไม่อันตรายประมาณนั้นนะ You have every reason to be cautious, Miss Price, especially in these difficult times. Maybe you could talk with her, Dr. Reed. It would be nice to have a man here more often. We would both feel safer. เดี๋ยวจะลองคิดดูแล้วกันนะ Do you know Aloysius Dawson? Everybody knows him. He's only been to my shop once, though, looking for rare books and other intriguing antiques. Did he buy something from you? No, he left quickly. He almost laughed at my goods. Mr. Dawson may be a rich man, but you can't buy good manners. But isn't Aloysius Dawson known for his philanthropy? That was before his brother Robert died in an aeroplane crash. Since then, the remaining twin has turned into a heartless tycoon. อ๋อ มีฝาแฝดด้วยเหรออลอยเซียส ดอสันมีฝาแฝดเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่งที่ตายไปจากสาเหตุเครื่องบินตก ก็เลยเหลือเขาคนเดียว May I look at your goods, Miss Price? It's always a pleasure to have you here, Dr. Reed. Take all the time you need. อ๋อ ก็อยากขายของนะครับ ขายอะไรบ้าง อย่างอื่นก็ไม่ค่อยอยากซื้ออะไรเท่าไหร่นะฮะ ไอ้พวกสารพวกนี้น่าซื้อ ซื้อไปงั้นแหละ ไม่รู้เอาไปทำอะไรบ้างนะโพแทสเซียมใช้ทำอะไรไหมไม่รู้เหมือนกัน ซื้อไว้ก่อนแล้วกัน เรายังไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้เลยนะ ฟิน I hope you can stay a little longer this time. Good evening, sir. Good evening, Miss Price. You know you can call me Carolyn, my dear doctor. May I look at your goods, Miss Price? It's always a pleasure to have you here, Dr. Reed. Take all the time you need. เมื่อกี้ว่าจะซื้อฟินอะไรนี้นะ แต่ว่ากดผิดไปกดออกคลิปโอเค อันนี้น่าจะเอาไปทำพวกยาได้นะ เราก็ซื้อมันไปก่อนแล้วกันแค่นี้แหละ I hope you can stay a little longer this time. น่าจะเป็นลูกสาวเขาหรือเปล่า Good evening, Miss Price. I'm Dr. Reed. Do you remember me? Dr. Reed? Yes, of course. You are the doctor who healed me and my mum. Good evening, Dr. Reed. Good to see you too, Carol. Are you all right? Oh, yes. I did not hurt myself recently. I know how to take care of myself now. I'm almost a grown-up. Why are you awake at night, Carol? I am helping my mother in her shop. It's not easy, but I'm a grown-up now. I'm sure your mother is grateful for your help. I do the best I can. But I'm so clumsy sometimes. I drop things. I injure myself. It's a good thing my mother has the patience of an angel. การทำงานไม่ใช่เรื่องง่าย Why is work not easy? Is something or someone bothering you? Oh no, most people are gentle with me. But I'm so nervous sometimes. I pay no attention and hurt myself. Good thing my mum learned first aid. สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ What can you tell me of the people living nearby? I don't speak to many people, except our customers. It's not easy to make friends. And with the epidemic, it's even more difficult. รู้เรื่องโรคระบาดเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยได้คุยกับใครนอกจากลูกค้าที่มาที่ร้านเลย
What can you tell me about the epidemic? Some of our regular customers have left London. Some others only send their housemaids now. Everybody fears the contagion. I've even seen men with weapons. ไม่มีเพื่อนเลยอะ Have you no friends at all? No. Mr. Nithercote used to pass by and was always nice to me. Does he not come by anymore? No. Mum said he was weird, always reciting poetry about a girl he'd met in Whitechapel. I wonder who this camellia may be. สนุกไหมที่ได้ทำงานกับแม่ Do you enjoy working with your mother? Oh, yes, Doctor. My mother raised me alone after my father died. We've always lived together, and she has always watched over me. จำพ่อของคุณได้ไหม Do you remember your father? No, I was just a baby then. My mother always told me how strong and good he was. Do you ever think about getting married now you're a woman? Oh no, Dr. Reed. Mum always says I'm still a child who has no idea how tough life can be. No husband would like a clumsy girl like me. ก็อาจจะมีคนชอบก็ได้นะ แบบนี้มันอยู่ที่บุพเพสันนิวาสใช่ไหมฮะแต่ก็นะ Have you ever met the famous Aloysius Dawson? Yes, a very strange man, not very nice. What do you mean? He said he was ready to pay good money for rare books, and then laughed at what we showed him. Goodbye, Carol. Good morning. Good evening, sir. อ่ะยังล็อกอยู่นะ I hope you can stay a little longer this time. อ่ะพอดีก็ต้องไปที่อื่นอีกนะนี่มีคนอยู่ตรงนี้อีก to the London that I knew? Dr. Reed, still conducting your nocturnal survey? อ๋อตำรวจนะตำรวจคนนั้นคนเดิม Goodbye, Detective Inspector Albright. Goodbye, Dr. Jonathan Reed. I'm sure we'll talk again soon. อ้าวพี่น้องนี้ลุกเดิน อันนี้ตำรวจที่เราคุยไปตั้งแต่ตอนแรก จะมีใครอีกไหมอ่ะไม่มีหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วเข้าสู่คฤหาสน์ของดอสันเดี๋ยวนะเดี๋ยวต้องดูนิดนึงเราได้อะไรมาบ้างเนี่ยก็ตรงนี้เป็นเหมือนจดหมายของชาวตีนะครับนักบุญเหมือนเป็นพาราดอนภาพก็เคยเป็นอยู่ในกลุ่มนี้นะเขารู้สึกว่าเกาะฟันโตลินีนะฮะน่าจะเป็นมีแวมไพร์ที่แบบโบราณอะเผ่าพันธุ์ที่แบบโบราณมากๆนะเขาอยากจะกลับไปดูที่นั่นว่าจะเป็นยังไงนะการดื่มที่น้ำพุแห่งความรู้จะได้เรียนรู้ถึงสิ่งมีชีวิตของแวมไพร์ที่โบราณเหล่านั้นนะ
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนอื่น สุขภาพของพลเมืองที่ท่าเทียบเรือนี่ถึงขั้นวิกฤตแล้วนะ เราสงสัยต้องไปท่าเทียบเรือก่อนไหมเนี่ย ไปแก้ปัญหาก่อนไหมนะ ดูแล้วเดี๋ยวมันจะวิกฤตไปหน่อยนะแล้วนี่เรามาตรงนี้ยังไง Murders to investigate them all, but they will not be forgotten. เดี๋ยวนะ เราผ่านท่อน้ำมาใช่ไหมผ่านท่อน้ำมาตรงไหนวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าการเข้าออกจากเมืองนี้สามารถไปด้วยทางท่อระบายน้ำได้อย่างเดียว ทางอื่นไปไม่ได้หรือไง เดี๋ยวลองไปดูทางที่เชื่อมต่อไปส่วนอื่นๆนะฮะว่าจะไปได้ไหมออกซ้ายไปดูตรงนี้นิดนึงไปได้ไหมประตูปลดล็อกแล้วส่วนของตะวันตกโรงพยาบาลเดี๋ยวก่อนนะเราต้องการไปที่น่าจะอยู่แถวทางนี้นะท่าเทียบเรือน่าจะท่าเทียบเรือตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าตรงนี้สักแห่งโอเคอาจจะแถวตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราย้อนกลับมาดูก็ได้โอ้โหเพียบเลยอ้อมไปแล้วกันStep away, sir. Don't come any fucking closer. See them fancy clothes? Fuck it! อย่ามาขวางทางไม่ดีนะครับออกได้ไหมเดี๋ยวเราก็ตรงไปก่อนนะครับ Support the equality between men and women.
เป็นอะไรทางนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่านะไปได้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องโอเคแถวนี้สเกาเยอะอยู่แถวตรงไหนกันก็ไม่รู้ลืมแผนที่ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะได้ยินจากข้างในเหมือนจะอยู่ข้างในนี้เลยอ๋อเป็นพวกนักล่านะครับเรากำลังจะหาคนนะมาจากไหนอีกแล้วอยู่ในนี้หรือเปล่าน่าจะร้านอยู่ตรงนี้นะเราต้องข้ามท่าเรือไปโอเคจากตรงนี้เราก็น่าจะใช่นะน่าจะไปได้ร้านขายของสุขภาพดีสุขภาพดี Welcome back, Doctor. What can I do for you? เดี๋ยวนะรู้สึกจะให้ยาหน่อย Do you need any help? Can't be good for business to see the bartender cough in your beer. Indeed, it would be a shame to taint the delicate taste. Oh, thank you, Dr. Reed. My customers and I, we all thank you. Goodbye, Mr. Watts. น่าจะดีขึ้นนะ
Times like these, a good drink's just as likely to อ่ะเธอก็ไม่สบายเหมือนกันนะ There's got to be something can be done to get Evening, out. miss. Well, I never. That's a first. Customers who make that much mess rarely come back. Never mind in fancy togs. I'm much more myself than when we first met. By the way, I'm Jonathan, Dr. Jonathan Reed. Welcome back to the Turquoise Turtle then, Doctor. I'm Sabrina Cavendish. How can I help you? Do you require medical assistance, Miss Cavendish? Don't feel so good if you have to know. I knew that keeping the bar open with the epidemic wasn't a good idea. แต่คุณก็ควรรักษานะ Take this, it'll help. Perhaps you should think about closing the turquoise turtle for a while. Tom always said we've got to keep the doors open. But thank you, Doctor. Goodbye, Miss Cavendish. He's just another lost orphan. ก็รู้นะว่าต้องเปิดแต่ว่า ต้องเข้าใจนิดนึงคนนี้ สุขภาพมันอยู่ขั้นวิกฤตแล้วอะคนนี้เหรอ เราเคยเจอที่ไหนนะ อ๋อ เดี๋ยวรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่อยากจะฆ่าแวมไพร์ใช่ไหม Damn it. I think drink no longer stirs. รู้สึกเราจะเคยเห็นเขาอยู่แถว Without the wet boots keeping things straight, these เอ๊ะ parts would be จริ running งๆเคยอยู่ completely แถว amok. นี้ไม่ใช่เหรอ ต้องดูสุขภาพหน่อยละ Good evening, sir. Good evening. Why must it always be a good evening? I was just being polite. I'm Dr. Reed. I'd like to ask you some questions, if I may. Don't like questions or doctors. And the name is Seymour Fishburne, if you must know. ฟิสเบิร์นนะ What can you tell me about this part of town? A shithole filled with maggots. Liars and thieves, all of them. Are you thinking about someone in particular? No, hate them all. Especially these petty, whining little shitbag beggars. Is there no one who deserves your leniency then? Well, Tom from our local is somewhat of a decent bloke. At least, unlike most maggots, he knows how to listen without opening his trap. หน้าที่ของคุณทำอะไร What's your occupation? I take care of my mum. That's what I do. She's the only good thing in my life. Even though I don't treat her so good. You seem upset. Is something bothering you? I lost the necklace I bought her. I'm a fucking idiot. A worthless idiot. Sometimes it's hard to be a good son. I just want her to smile. No, I was thankful for her patience, appreciated like... God knows she deserves it. คำถามส่วนตัวสักนิดนึงไม่มีตรวจสุขภาพ Do you require medical assistance? That's something I didn't expect to hear again. A doctor concerned with the health of his patients. Yeah, I could use some help. On several matters, in fact. ให้ยารักษา I don't know which kind of doctor you're used to dealing with, but it's a doctor's purpose to heal people. And is it your purpose as well, Mr. Reed? I would say it's a convenient way for gaining people's trust. Goodbye, Mr. Fishburne. โอเค เรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะ นี่อีกคนหนึ่งเป็นไรป่ะเนี่ย Hello, boy. Hello. Good evening. Did I scare you? You have nothing to fear from me. No, it's just that
people prefer to avoid me. Well, I won't. I'm a doctor. My name is Rufus, sir. Rufus Kingsbury. ลูฟัสคิงเบอรี่เป็นอะไร What can you tell me about this region? It's all about staying out of trouble. But since most people prefer to avoid me, it's pretty easy. ทำไมถึงหลบหน้า Why do people avoid you? They call me Rufus the Curse. Around here, I'm a bit of a bad luck charm. Have you ever thought about leaving? Where else would I go? At least I know these streets and some people around here. This is my city, for better or worse. เป็นคนที่เมืองนี้ไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนนะมาทำอะไรแถว What do นี้ you do around here, Rufus? I listen to the news on the dock, sir. And I smile at those kind enough to spare me a bob. Do you have a job? It's hard to work, what with my head and all. Since I was a boy, I've always had trouble remembering what I do and why I do it. มีปัญหาเรื่องการจดจำเหรอ What do people say about this place? Things have been tense between the wet boot boys and the communists. They both feel they should run the docks. อยู่คนเดียวหรือเปล่า Are you alone? Where is your family? I don't have any. My parents are dead. So you have no home? You're sleeping rough? No. I mean, yes. I live on the streets. I have no home. โอ้พ่อแม่ตายอยู่คนเดียวไม่มีบ้าน จะบอกว่าอะไรจะพูดว่าน่าเศร้ามันก็อะไรอยู่นะ You should be careful, Rufus. There are things that lurk in the shadows of this city. Things that prey on the lonely and the desperate. Well, I've known worse. I'm not all alone. I have Mrs. Fishburne. She's been very kind to me. Why do you think she's so considerate? I can't say, sir. I guess she's a good soul. Sometimes it's like she replaces the mother I lost, even if we're not related. Fishburne ดูรายละเอียดหน่อยสุขภาพแบคทีเรีย Do you need help? A real doctor caring about me. That's a first. I feel like a real person. A real doctor treats everyone the same, Rufus. I don't know what to say. Thank you, sir. Thank you. ดีละ So long, Rufus. Be careful. Take care. Some call this the bad part of town, but I've lived in worse. มีอีกไหมคน เหลือฟิสเบิร์นนะที่พูดถึง ก็เป็นแม่ของคนนี้นะเพราะเขาบอกว่าเขาดูแลแม่อยู่ใช่ไหมล็อก So love to gaze at the stars. The fog's been hiding them of late. Good evening, madam. I'm Dr. Reed. Could I come in? Why? What do you want? I work at the Pembroke Hospital. I'm investigating the flu epidemic in this area. Oh, the Spanish flu. Well, that's quite liberal of you, Doctor. But this is no time to be knocking at people's doors. The disease takes away the good people too, madam. Why not let me in? It's Mrs. Fishburne. Stella Fishburne. And yes, indeed. Why not let a doctor in? Does grow eyes in the back ต้อง of her ใช้ head, ความ sir. สามารถของ Gentlemen are easy แวมไพ targets ร์ in นะ these parts. ในการที่จะให้เราเข้ามา It's locked. ล็อกอีก
จะขโมยของเขาซะหน่อยอ่ะถามก่อน So you have questions about the flu then? Yes, among other things. Forgive my rudeness at the door. It's just my son doesn't like strangers coming in the house. How is life around here? Life has always been hard in the East End. But it's everywhere nowadays, isn't it? Do you think the increase in violence has anything to do with the epidemic? Don't know. But it's most likely linked to the gangs if you ask me. Recently, it's like everyone has had to pick a side. Violence has always fed on poverty, don't you think? It's a cruel law of the human condition. And selfishness is their rotten fruit. These days, you can just die in the gutter and no one will bat an eye. ทุกคนก็เห็นแก่ตัวกันทั้งนั้นนะ May I ask what you do for a living, Mrs. Fishburne? Since my husband died, I worked at the Dawson rope factory, but it closed before the war. I occasionally help at the night asylum in exchange for food. สามีเสียชีวิต Did your husband die in the war? Oh no, my Jack was a docker. He died when my Seymour was just a lad. The poor boy saw his dad slip and fall from that scaffolding. หล่นจากนั่งร้านนะ How do you pay the rent then? My Seymour works at the docks, just like his dad. He's very attached to the house he grew up in. It's not always easy, but we get by all right. อ๋อลูกชายทำงานที่ท่าเทียบเรือเหมือนพ่อนะ The orphan that regards you as a mother. Please tell me about him, Stella. You mean Rufus? I wish I could do even more for the poor boy. Most people are so selfish. But you're not. Years may have passed, but I haven't forgotten how it feels to go through days with nothing but an empty stomach. เอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่เห็นแก่ตัวแต่ว่าเธอรู้ว่ารู้สึกยังไงเวลาที่ไม่มีอะไรตกถึงท้องนะ ก็เลยช่วยลูกฟัดไว้ ประมาณนั้นไหนดูสุขภาพสิแค่เหนื่อยล้าไม่มีปัญหา Mrs. Fishburne, are you in need of any medical assistance? I am afraid I am, Doctor. I don't feel well at all. เอายาไป Then let me give you a prescription. I thank you for your generosity, sir. It's something this part of town truly needs. Goodbye, Miss Fishburne. Take care of yourself. ตอนนี้เราพยายามจะทำให้ท่าเทียบเรือนะครับพ้นจากสถานะวิกฤตซึ่งไม่รู้จะทำได้ไหมนะยังเหลืออีก4 คนที่เราไม่รู้แล้วก็ยังหาคนพวกนี้ไม่เจอนะครับ Please don't stay too long, sir. โปรดอย่าอยู่นานเกินไปโอเคมันต้องหาอะไรติดไม้ติดมือไปก่อนนะเพราะว่าคุณต้องเข้าใจด้วยว่าของที่ได้มาเราก็เอาไปทำยาแจกคนนะว้าวโอเคขอบคุณครับไปละโอเคเรียบร้อยก็วนหาไปเผื่อจะเจอคนอื่นๆนะคะ
คนนั้นไปไหนอ่ะสรุปเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้หาไม่เจอนะครับเรารู้สึกตอนแรกถ้าจำไม่ผิดที่มีศพอยู่เนี้ยเรายังเคยคุยกับคนนี้เลยนะครับโอ้ยังไม่ทันทำอะไรก็รู้สึกใช้เวลาไปพอสมควรเลยนะ ยังไม่ได้อะไรมากมายเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับไปที่โรงพยาบาลก่อนนะเพราะว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอาจจะเป็นข้อมูลอะไรสักอย่างของดร.สวรรค์ศรีนะที่เราต้องไปรับทราบนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจบกันที่ตรงนี้ก่อนก็ได้นะเพราะว่ารู้สึกตรงนี้มีที่พักนะครับเนี่ยมีที่หลบภัยอยู่เพราะว่าดูแล้วก็ใช้เวลามาพอสมควรนะครับถ้าเกิดเราจะวิ่งไปที่โรงพยาบาลก็ต้องใช้เวลาอีกพักหนึ่งเผื่อระหว่างทางเราเจออะไรตอนนี้อะไรเนาะอาจจะเจอพวกนักล่าแวมไพร์อะไรอย่างนี้จะทำให้เสียเวลาไปนิดนึงโอเคยังไงเดี๋ยววันนี้เราจบที่ตรงนี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆมาเราจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ